Hipoteek, tur e kosnan ku bo mester sa pa bo buska bo hipoteek. Hopi hende ta bai banko haña sla, ku sla mi ke men nan ta wòrdu desepshoná pasobra loke nan ta tin pensá no a bira realidat. P'esei awe tardi mi ta bai konta bo e sekretonan òf e kosnan bo mester sa ora bo bai buska hipoteek pa bo ta prepará pa e kosnan no kohe bo di sorpresa. Laga nos kuminsá na e promé, bo salario. Bo tin di bai ku e informashon di bo salario pa e banko kaminda bo ta bai buska bo hipotek. Hipotek enkele ta gewoon un fiansa. Dor ku e ta bai hopi aña el nan a kambia nòmber hasi el un hipotek. Ok, awor bo ta bai ku bo salaris slip pa nan mira bo salario bruto. Bo bruto salaris ta e salaris ku bo ta haña sin ku nan kita nada nada for dje. Menor bo a solisitá pa un trabou òf papia pa haña un trabou anto nan duna bo e trabou, nan ta bisa bo bo salaris bruto. Laga nan bisa nan bisa bo bo ta gana 3000 eldu, esei ta bo salaris bruto. Den bo man ora nan kaba kita tur kos por ta bo ta sobra 2000 eldu den bo man, pero ta esei ta bo salaris bruto. 3000, anto neto ta bira e ora e 2000. Ok, ta djis pon un ehempel pa bo sa mas o menos. Bo mane? E men, ora bo wak bo salary slip, ariba bo ta mira e bruto, anto te abou ora nan kaba kita tur e konan, bo ta mira e neto. Clear? Tur hende ta korekto riba esei? Bon, ok. Awor, ariba e bruto, bo tin mag di tin un fiansa di mas o menos un tersera parte di dje. Ke men, laga nos usa mesun ehèmpel atrobe. Si bo ta gana bruto 3000 eldu, bo mag di tin komo fiansa 1000 florin, ke men di un tersera parti. Nos ta usa un tersera parti awor aki pa nos kalkulá fásil. Hopi banko ta usa otro sifrasnan. Tin ta bai 37%, kual ta djis un tiki mas tantu, tin ta bai 30%, 33%. Ke men di e ta varia. Mas na final mi ta splika bo kiko bo tin tene kuenta ku e sifrasnan ei tambe. Bon, ok, laga nos sigui wak. Ora bo tin bo salaris bruto, awor nos ta bai wak bo edat. Bo edat ta hunga un ròl tambe hopi importante. Mas yòn bo ta, mas tantu tempu bo tin pa paga bo hipotek. Ke men di manera awor aki ku penshon a bai na 65 aña, mayoria banko tambe ta bai te 65 aña ku bo pa bo tin mag di paga bo hipotek. Pasobra ke men di si kos kana normal te ku bo 65 aña bo ta trahando, dus bo por paga un hipotek. Dus laga nos bisa kual no ta pasa hopi mas awendia, pero laga bisa ku no bo 20 aña bo bai sera un hipotek, ke men di bo tin 45 aña pa paga hipotek ey, esey ta pone ku loke bo ta paga pa luna ta mas abou ku ora laga bisa bo bai buska un hipotek ku 40 aña, pasobra bo tin 25 aña so pa pag'el ey. Bo mane, mas tantu tempu bo tin pa paga bo hipotek, mas abou loke bo tin paga pa luna ta bira. Kòrda esei, importante, mas tantu tempu, mas tantu tempu bo tin pa paga bo hipotek, mas abou ta bira loke bo tin di paga pa luna. Dus, si bo ta yòn, bo ke kumpra un kas, e esei ta e mihó momento pa bo buska bo hipotek. Ok, bo salaris, bo edat. Otro kos ku bo tin ku tene na kuenta kuné ta e interes, e renta, e porsentahe ku e banko ta pone riba e e fiansa, e hipotek. Esei eigentlik ta e parti di nan ganashi, pidi nan ta gana riba dje. Esei tambe ta varia. Laga nos bisa awor aki e ta entre sinku. Si mi laga mi usa sinku, esun mas abou por ta bo negoshá yega sinku, pero e no ta sinku, hopi bia ta un 5.2, 5.28, 5.5, e banda nan e ta mas tantu bia, pero e ta bai te na shete. Si mi ku e shete, mi por bisa bo shete ta e úniko ku ta duna bo shete ora aki ta FKP. FKP tambe ta hasi un fiansa hipotekario, anto esei nan ta kobra 7% hoy kuné. Ultimo bia ku mi a skucha esun di mas abou segun mi tabata First Caribbean. Dikon mi ta bisa segun mi? Pasobra nan ta nan ta varia. E bankonan ta kompetí ku otro. Ke ora nan tende ku tin unu ta duna tantu rente, nan ta bai wak kon nan por varia di nan pa nan ta un tiki mas ventahoso. Nos ta bai yega na tur e sifranan, ma despues nan tur riba un rei un djis bo sa. Ok? Ke men di kos hopi importante, dus bo salaris, bo edat, e rente ku nan ta duna riba e fiansa. E di kuater kos ku bo tin tene kuenta kuné tambe ta kuantu por shento di e balor di e kas nan ta duna bo na hipotek. E balor di e kas den kaso aki ora bo wak e taksasierapòrt bo ta haña tres diferente sifras riba un taksasierapòrt. Bo ta haña unu ta e markwaarde, unu ta e executiewaarde e di tres ta e herbouwwaarde. Hopi banko ta usa e markwaarde, anto for e markwaarde nan ta bisa bo nos ta finansiá 70%, un otro banko ta finansiá 75% i un otro ta finansiá 80%, un otro ta finansiá 90%. Pero niun aktualmente na Kòrsou nun no ta finansiá 100%. Ok? Dus, si bo bai wak un kas ku ta bal su markwaarde, laga nos bisa ta 200.000, anto e banko bisa bo nan ta finansiá bo 80% di e 200.000 ei, ya, ke mendi nan ta finansiando bo 160.000. E sobrá 40.000 bo tin un sakefe un kaminda. Ok? Tene na kuenta ku esei. Awor, e otro kos ta bo por sak'é lef'é un kaminda. Tin un kaminda pa bo sak'é. Esei nos ta yama e fondo di garantia. E fondo di garantia tambe ta bai wak bo salaris bruto atrobe, kontando ku bo ta en fiansa di e 80%, anto pa e wak si e por finansiá bo e 20%, kual den e kaso aki ku nos usa ehèmpel ta e 40.000. Si fondo di garantia mira ku bo salaris por wanta tambe e 40.000, bo ta haña 40.000. Ke men di tur wordu ta bira e 100%, den e kaso ku e 200.000 ku bo tin mester pa bo kumpra e kas. Ainda bo no ta kla. Ainda bo tin ku kòrda ku tin tambe e gastunan di notaris. Mayoria banko, si mi no bisa tur, no ta finansiá e gastunan di notaris. Bo tin ku usa algun trikinan pa e gastu di notaris bin den dje tòg. Tin un banko ku si. Si bo salaris por wantele, nan tin chèns ku nan ta finansiá bo gastunan di notaris pa bo. Esei mi por bisa bo flat ta gewoon CHB, Centrale Hypotheekbank. Pero tambe nan ta hasi un kalkulashon promé, nan ta wak tur kos, si por ta hasié, si no por ya bo a kai chikí. Anto e sèn ei bo mester tin tambe den un kaminda, esei si bo mester tin. Dus, laga nos rekapitulá. Pa un hipotek ta importante bo salaris, bo hipotek, bo salaris, bo edat, e interes ku bo ta haña riba e hipotek, e porshento ku nan ta fia bo, fondo di garantia i tambe e gastunan di notaris. Ke men di seis kos ku ta hunga un ròl pa bo por haña e kas. Un di nan no ta bon, tur kos a para. Ok, seis punto. Un di nan no ta bon, tur kos a para. Awor, bo por laga kalkulá tur e kos serka DMJ Makelaar sinku dies, 83 dies. Einan nos ta kalkulá tur e kosnan ei pa bo. Ku nos ta bisa bo, segun nos kalkulashon e mester por bai. Te ora bo ta bai sin miedu, bo ta haña bo hipotek. Un advis mas ku nos ta duna tur hende, bo tin ku shop around. Mes ku bo ta hasi pa kumpra paña òf sapatu, bo ta kana wak sapatu tur kaminda, seka banko nan ku hipotek tambe bo tin kana wak tur kaminda. Pasobra un ta pasobra mi ta na MCB henter mi bida. MCB ta na mi e mihó hipotek? No. Por ta ta First Caribbean. òf Banco di Caribe òf PSB, Centrale Hypotheekbank, un di nan por ta duna mi mihó hipotek. Pero mi banko preferí tòg por ta Banco Maduro. Mi ta hasi tur kos asina, pero mi ta paga hipoteka ei banda, sin ta problema. E banko ku rabia ku bo pasobra bo hasi koi, ami ta bisa bo kita fe dje bai otro kaminda. E maki rabia ku bo. Si e ke rabia e tin ku duna bo mes òf mihó ku esun otro duna bo. Esei tambe bo por hasi. Bo por wak esun ku ta tin mihó oferta, bo ta bai bèk serka bo banko bo bisa nan meta aki. E banko ki ta na mi asina aki, asina aki, asina aki, ki bosan ta hasi? Mi ta cliente serka bosan 20 aña, ki bosan ta hasi pa mi? Bosan nunka ki bo por hasi. No bo tin si bo por haña. Pero tambe bo ta negoshá, bo tin ku negoshá pa bo saka bo kosnan. Dus wak e puntonan ei mas mihó bo kosnan ta, mas lihe ta bai. P'esei nos ta konsehá, nos ta kuminsá fe na muchanan hóben 18 aña kuminsá spar. Maske ta un chipi chipi, paso e gastu di notaris na final ta bai pisa. Hopi bia ta esei ta pisa ku hende no por haña nan kas. Un cliente di un un cliente di mi no, un hende ku mi konosé ku bai kumpra el a fall in love ku un kas, e por haña hipotek tur kos, pero ora el a tende ku e ta tin ku paga notaris, e barko a pega. Pasobra e no ta tin sèn pa paga notaris. Comprende? Tin cierto companianan tambe tin un spaarfonds pa nan trahadornan of e e trahador ta den un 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 credit union, e credit union ta fia bo e sèn e ora e tin bia, pero bo tin bo tin wak bo sistemanan. Un credit union eigenlijk ta un sistema di spaar, bo ta spaar, anto na un situacion asina aki esei por yuda bo sali afo. Dus kòrda e kosnan, wak e cifrasnan, dus shop around. Shop around pone tur cifras di bo rei. Pasobra bo ta haña un banko ta bisa bo 70% e ta finansiá, otro 80%, otro ta duna bo 5.5 interes, otro ta duna bo 6, otro ta duna bo 5.8. Por ta nèt esun ku ta duna bo 5.8 ta finansiá bo 90%. Anto bo tin hasi un kalkulashon. Por ta mi tin un bai numa e interes un tiki mas altu pero mi ta haña 90%. Ok, pero un interes un tiki mas altu ta pone tambe ku bo ta paga un tiki mas tantu pa luna. Men bo tin ku kalkulá tur e kosnan. Nos ta sinta ku bo kalkulá tur e kosnan ei, duna bo advis kon pa hasié. DMJ Makelaar sinku dies 83 dies e úniko real estate na Kòrsou ku ta pone kosnan sosodé. We make things happen. Danki pa skucha nos. Kalke mas problema ku bo tin, nos t'ei. Nos ta sigui saka nos videonan informashon pa hende, pasobra informashon bo mester. No ta manera awor mi bai na un banko, djis pa mi bai koe kaweta, mi bai puntra nan pa nan hipotek, nan ta bisa mi nan por bin duna mi informashon, mi tin un traha afsprak pa mi bin serka nan bin sinta. Awendia den 2016 ta informashon nos mester riba nos telefon, riba nos app, riba nos kos, riba video manera nos ta pasando awor aki papia riba Facebook, kosnan lihe lihe. Ku hende bai traha afsprak pa bin sinta, pèrdè un ora pa bo bisa mi por ta ku mi no por haña hipotek, ay no, come on, 2016 nos ta. DMJ Makelaar make things happen. Nos ta hasi kos pa bo ki ora ku bo ke, kon ku bo ke, video, telefon, Instagram, Twitter. Un djis aki nos ta kuminsá riba Snapchat tambe. Keda pendiente pa nos. Nos ta ei tur kaminda ku informashon pa abo. Te wero.